Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál fasilita sistema hodi fornese dadus funsionáriu sira ne'ebé mak atu reforma iha tinan oin. Relasiona ho planu governu ne'ebé atu implementa lei reforma obrigatóriu iha tinan oin, daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál liuhusi sistema ida ne'ebé fornese dadus funsionáriu sira ne'ebé mak atu reforma. Nune'e liuhusi sistema ne'e sei fasilita servisu ne'ebé mak iha, no hamenus burokrasia, atu nune'e labele difikulta funsionáriu sira ne'ebé mak atu reforma iha tinan oin. Objetivu prinsipál husi asinatura ida ohin entre Komisaun Funsaun Públika ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál maka atu bele fasilita liuliu dadus liuhusi SIGAP ba Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Entaun, asinatura ida ohin ne'e ita atu fó asesu ida, para sira bele asesu de'it iha Institutu Nasionál. Nune'e ita sei la ezije funsionáriu sira liu sira ne'ebé reforma ne'e atu bá INSS ou mai fali Funsaun Públika ou bá fali fatin seluk. Entaun, INSS hahú husi ohin ba oin sira bele asesu dokumentus hotu liga ho funsionáriu públiku sira ne'ebé maka atu reforma. Durante ida-ne'e ita hatene ona katak ema ne'ebé reforma ne'e dala ruma nia ita haruka bá reforma tiha ona, maibé dala ruma nia bá, nia la sente atu goza nia reforma ne'e. Tanba ita Estadu fó rekoñesimentu uitoan ba nia, liuhusi nia vensimentu ne'ebé maka la barak, mas nia bele, nia bá hakmatek iha nia fatin, mas nia tenke simu fulan-fulan. Maibé dala ruma dokumentus balu la kompletu, ne'ebé nia tenke halai bá, halai mai. Programa ida-ne'e para oinsá atu fasilita ita-nia ema sira ne'ebé maka durante sira fó sira-nia kontribuisaun maka'as mai iha, liu iha administrasaun públika ne'e, kuandu sira-nia tempu termina, sira bá reforma ne'e, sira labele difikulta fali sira ba prosesu dokumentu sira ne'ebé maka lori kompleta sira-nia dokumentus ba atu lori asesu ba direitu ne'ebé maka Estadu atribui. Iha okaziaun ne'e mós, Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál konsidera servisu hamutuk ne'e sei fasilita servisu sira ligadu ho funsionáriu sira ne'ebé maka atu reforma. Husi memorandum entendimentu ida-ne'e atu mellora servisu di'ak liután entre INSS ho Funsaun Públika, hodi integra sistema rejime kontributivu nian mai iha sistema SIGAPnet. Esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka durante ne'e Seguransa Sosiál hetan maka ita-nia funsionáriu públiku sira ne'ebé maka atu rekere sira-nia pensaun reforma ninian, difikulta ba sira tanba Seguransa Sosiál sempre husu dokumentus relevante sira ne'ebé mak liga ba sistema SIGAPnet nian. Entaun, sira bá halo rekerimentu iha Seguransa Sosiál, maibé sira tenke fila fali mai iha Funsaun Públika. Iha mai iha Funsaun Públika, problema sira-nia deklarasaun remunerasaun, sira tenke bá fali Ministériu Finansas. Mas, no entantu, kuandu sistema rua ne'e integradu ona, ita bele haree ona sira-nia dokumentus komprovativu sira ne'ebé maka durante ne'e nu'udar giaun ida hodi sira servisu iha instituisaun Estadu ninian. Totál funsionáriu sira ne'ebé mak sei reforma iha tinan oin, kuaze 2000, funsionáriu sira-ne'e barak husi Ministériu Edukasaun. Ekipa kobertura, GMN.